Parekereke àwa gbàràdà. Parekereke, parekereke àwa gbàràdà o. Parekereke àwa gbàràdà. Parekereke, parekereke àwa gbàràdà o. Ọ̀tọ̀ lórí Yorùbá náà ni òwe láti wà lórí ẹ̀ ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tòní náà àkàn nínú àwọn òwe àwọn bàbá ńlá wa. Òwe náà sọ wípé olè tó gbé kàkà kí ọba níbo ni ó ti fọ́n. Gbogbo alamọ tí ó ń jẹ́ ọba, ọba ba lórí gbogbo, ọba ni aláṣẹ, ọba ni gbákejì Olódùmarè, pàápàá jùlọ ní ayé àtijọ́. Ogun tí ọba bá sọ àṣẹ gùn ni, pàápàá jùlọ ní ayé àtijọ́. Kàkàkí náà lára ọ̀rọ̀ méjì tó ṣe pàtàkì nínú òwe yìí. Kàkàkí fèrè ọba ni, kì í ṣe fèrè tí tajá tẹran lè máa fọn, kò sólè tó lè jí ni òwe náà fi bẹ̀rẹ̀ ní ayé àtijọ́ pé olè tó gbé kàkàkí ọba níbo ni ó ti fọ́n. Ó túmọ̀ sí pé ní ayé òde òní bá ṣe lè lò ó, nǹkan tí ó bá jẹ́ nǹkan ẹyọ kan, nǹkan tí kò ń ṣe tajá tẹran, tí a kò lè rí níbi gbogbo, pàápàá jùlọ tí fìlà mi yìí tó bá yẹ pé èmi nìkan ni wọ́n rán irú fìlà yìí fún, èmi nìkan ni wọ́n rán irú fìlà yìí fún, ó túmọ̀ sí pé kò sẹ́ni tó lè jí. Mo lè lo òwe náà pé olè tó bá jí kàkàkí ọba níbo ló ti fẹ́ fọ́n nígbà tó jẹ́ pé èmi nìkan ni mo ní irú fìlà náà. Tí irú aṣọ tí mo wọ̀ tó bá yẹ pé èmi nìkan ni wọ́n rán irú aṣọ bẹ́ẹ̀ fún, kò síbòmí tí a ti lè rí. Mo lè lo òwe náà pé olè tó jí kàkàkí ọba níbo ni ó ti fọ́n. Akẹ́kọ̀ọ́ lè lò nílé ìwé tó bá yẹ pé báírò rẹ̀ tó fi ń kọ̀wé ó nìkan ni àwọn òbí ẹ̀ dá wọn fún, ó nìkan ni àwọn òbí ẹ̀ dá ṣe fún. Ó lè lò pé báírò tẹ́mi fi sórí bí olè tó bá gbé kàkàkí ọba níbo ló ti fẹ́ fọ́n. Ó lè jẹ́ ọkọ̀ tí èèyàn rà, ó lè jẹ́ nǹkan lò mìíràn nínú ilé tàbí ní ìta tí èèyàn bá dá ní pé èmi nìkan ni mo ní, kò sẹ́ni tó lè jí, olè tó bá tiẹ̀ jí, ènìyàn tó bá jí níbo ló ti fẹ́ lò. Owó náà inú mi á dùn kí a máa lò kí àṣà wa kó má bàa parun pé olè tó jí kàkàkí ọba níbo ni ó ti fọ́n. A tún máa tẹ̀síwájú ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ mìíràn. Parekereke àwa gbàràdà.